naszym domu mówią o mnie łebski Franek, bo mam olej w głowie i poukładane. Kiedy ktoś nie kontaktuje, gdy mu główka nie pracuje, wpada wnet po mądre słowo drukowane. Ha, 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 wpada wnet po mądre słowo drukowane. Kumpel, który widział 100 teleturniejów, mówi: z taką głową wygrasz milionerów. Pomyślunek masz nie zgorszy w telewizji, tyle forsy, wszystko zgarniesz, kiedy siądziesz przed kamerą. Ha, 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 wszystko zgarniesz, kiedy siądziesz przed kamerą. I już siedzę w wielkim studiu z całą zgrają, tam poczułem, że mi nerwy nawalają. Z przyciskami miałem biedę, nacisnąłem ABCD, już mnie za stolikiem kurwa upychają. Ha, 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 już mnie za stolikiem kurwa upychają. Ledwo żyje, Hubert pyta, jak się czuje. Mini wywiad, ile jara mi tankuje. Parę danych o medniówce, włos jeżyło mu na główce, koło ratunkowego nie poratuje. Ha, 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 koło ratunkowego nie poratuje. Gdy poczułem się w tym studiu trochę śmielej, Hubert spytał, co to znaczy ukulele. W głowie pustka, że aż miło, to mnie całkiem pogrążyło. Mówię, chcę się skonsultować z przyjacielem. Ha, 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 mówię, chcę się skonsultować z przyjacielem. Bodzio w morze miał przepity głos i chrypę, znowu chlała, będzie twierdził, że miał grypę. Słychać było, jak tam dyszy, kilka długich sekund ciszy, marny wynik, kiedy kumpel wstawia lipę. Ha, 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 marny wynik, kiedy kumpel wstawia lipę. Moja stara przed ekranem sfiksowała, cały naród patrzył, jak tam daje ciała. Ludzie gryźli odbiorniki i czekali na wyniki, pewnie ukulele to bułgarska skała. Ha, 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 pewnie ukulele to bułgarska skała. Już 50/50 ekran świeci, za A piszą, że to jakieś polne kwiecie. Za B instrument strunowy, nic nie wpada mi do głowy, więc publiczność błagam, ludzie pomożecie. Ha, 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 więc publiczność błagam, ludzie pomożecie. Luźny Hubert ciągle machał banknotami. Mówię, skup się stary, nie daj się omamić. Głowę mam nie od parady, ale chcę zasięgnąć rady, niech się ciemna masa męczy z przyciskami. Ha, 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 niech się ciemna masa męczy z przyciskami. Sam ciekawy byłem, co też widz wybierze. Przecież można się pomylić w dobrej wierze. B ma 90%, jednoznaczna skala ocen, gdy coś nie jest na 102, to szlak mnie bierze. Ha, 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 gdy coś nie jest na 102, to szlak mnie bierze. Jestem twardziel i uznaję racje święte. Ryzykuję, choćbym zginąć miał ze ściętem. Choć na maksa się zesrałem, Hubert wrzeszczał, że wygrałem. Ukulele jest hawajskim instrumentem. Ha, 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 ukulele jest hawajskim instrumentem. Ludzie skandowali, Franek tęga głowa. Hubert stówkę pokazywał, tłum falował. Trochę nadrabiałem gestem, bo ja przecież ze wsi jestem, lecz dopiąłem swego, dotrzymałem słowa. Ha, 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 lecz dopiąłem swego, dotrzymałem słowa. Mówię, panie prezenterze, trudna rada. Biorę stówę, bo już zwinąć się wypada. Pora wracać do Ostrawy, Hubert jęknął, nie ma sprawy, i widziałem, jak na glebę gościu pada. Ha, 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 i widziałem, jak na glebę gość upada. Zasialałem, wykupiłem przedział śliczny, w zajebistym Intercity elektrycznym. Całą resztę datek skromnych oddam w domu na bezdomnych, bo Ostrawa jest regionem specyficznym. Całą resztę datek skromnych oddam w domu na bezdomnych, bo Ostrawa jest regionem specyficznym.